Right boys, beth yw storis teithio chi? Ydy cael dweud ar y camera? Dim? Dim byd o gwbl. Eli Gwynel! Croeso i Ffrainc, mae cypan rygbi byd yn ôl. Fi edrych mlaen i cwrdd â ffrinds a fans yn Bordeaux, achos mae gêm mawr iawn Fiji a Cymru. Dyn yma Cymru. Fi yn clywed mae gwin dda a mae bwyd arbennig ma. O, ydych chi'n edrych mlaen? Fi yn. Damo! Osban fach y merwiad. Bye, boys! Y bertre. Mae edrych tyma bach fel Llundain. Mae yn dwym iawn. O fi is, am beth. Come on, Cymru! Dydd gyda trip di? Wel, neithiwr. Neithwr? Ie. Sut mae pen heddi? O, iawn. Dyma rai? Dyma rai? Coch yn iawn. O, gwyn coch, mae gwyn coch. Mae gwyn coch yn neis. Fi'n mynd i wneud beth wine taste yn y prynawn yma. O, oce. O, dim ond i cael un neu dwy. Dim ond cael un neu dwy. Un neu ddwy botel. Wel, mae amser i Tour de Bordeaux yn gorffen. Dwi'n meddwl, amser nawr i cael gwin! Well, here we are. I found the boss, Guillaume. It's just the most beautiful setting. It should be. We are here, Scott, in the main place of Bordeaux, in front of the tourism office, and this building is Bordeaux Wine Council. So you are in the wine ministry of Bordeaux here. Right, Pomerol. Pomerol 2006. Oh. Very smooth. Oh, it smells full also. Fruity. Very fruity. Yeah. This product is magic because it's very very sympathical to see, but when you smell it, the wine go. Oh. You are close to the heaven. Oh, ben, oh. No, gwyn coch ma, amazing, joyous yna. So how much would that cost? The glass, Yeah. only 10 euros. 10 euros. Oh! But as you are small, I give you half quantity. Oh, only 5 euros. Bargain! Tell me, who's going to win the World Cup? As we are French, I want to say France. Yes. But for me, it will be a very open World Cup. Whilst not for the moment. I think Ireland. Come on, have another drink. Ireland, South Africa, New Zealand, France, for me, are the top 4 teams for this World Cup. France at home. France, but this is the year we've got a huge team. Yeah. We are at home. So everything, all the planets are alienated. And you've got there with Sean Edwards. Well, good luck to France. Good luck to France. And good luck to the Wales. Thank you very much. And Cymraeg, so in Welsh, can we say Iechi da? Iechi da! Eli Gwynel! Right, beth yw enw di? Bryn Parry, Ble di dod o? Caernarfon. Diana. Diana, Ie. ble di dod o? O Sir Fôn. Dafydd, yn Bons maen nhw'n galw fi. Bonzo. Yeah. Bonzo, right. Philip, And where are you from? Pennygraig. Ifan. A ble ti dod o? Ynysmon, Sir Fôn. Mike, And Mike, where are you from? Caerphilly. Caerphilly. You told me 3 other ones earlier, but now you're from Caerphilly. Ystymynach. Right, Ystrymynach. From Ystrymynach gan. 5 cwestiwn. Cwestiwn 1. Pa tîm enillodd Cwpan y Byd cyntaf 1987? Zela newydd.
Selan Newydd. Selan Newydd. Right. Mwyaf o ceisiau gan un tîm mewn gêm. 15. 15? 15. 15. Dwi'n gwybod. Na i gesio 10. Top point scorer yn Cwpan y Byd. Carter. Andrew Murdans. Johnny Wilkinson. Pa chwaraewr Cymru yn cael cardyn coch fi Ffrainc 2011? Sam. Captain Sam Overton. Sam Warburton. Dwi'n cofio gweld y gêm honno, Sam Warburton. Ie, fi. Ti o bod o di... Fi na. Cwestiwn yn Bordeaux. Sawl fyniad sy'n yn Bordeaux region? 38. 20. 90 te. 50. 50. 50. Da iawn. Ww. Diolch. O, ti'n meddwl ti yn y final? Na. Na? Right. Pwy sydd yn y final? Dyna ma. Bryn! Hey! Ifan! Doi o chi yn y final! Right, codi lan. Rhaid Bryn, ti'n barod? Ti'n cael 10 eiliad i cael y bel dros y pist. Fel na. Ti'n barod? Right, dyna ma ne. Ar y pen. Ti edrych yn ardderchog. 1, 2, 3, mynd! 1, 2, 3, 4, Fi'n meddwl mae yn clôs iawn. Ti'n cael 9. Bryn, ti'n cael 10. Mae Bryn yn ennill. Ti'n cael y grog bach. Fi. Ie. Fi yn ifed Bordeaux gwyn coch, fi'n meddwl na. 7,000. O, llongyfarchiadau. Cael cwpan y byd a ferch o doi o chi. Mae bachgen o Cynarfon ar y Si yma. Wel, mae 2 mas myna, ydw e. Mae yn 34 nawr. A di Sul, mae 28 a 9 o gloch. Ydw mae swtio Fiji chwarae yna? Mae Cymru lwcus mewn un ffordd, maen nhw wedi mynd allan o Gymru a Brydain i wneud y training camsa. Maen nhw wedi cael ymarfer tywydd poeth. So nhw wedi aros yn Gymru dros yr haf. Mae'r tywydd bo'n warthus. Da ni ddim wedi cael dim hael ni'n byd o'n glaw. So fysa nhw ddim yn gret i bripario am y gêm yma. So ffaith bod nhw bod i ffwr, mi fydden nhw'n barod amdano. No, mae o'n. Beth i'n meddwl? Yna sôn am y water breaks ma oes. Ydy Gatland yn misio nhw. Dim yn gwybod. Na fi. IPA breaks dim ôl fydd o. IPA. Wine breaks. Yn Bordeaux. Yes, wine breaks yn y Bordeaux. Ella wneud hynna gwahaniaeth, fel bod nhw'n cael ti'n bach o seibiant a ail drefnu. I beth mae'n nhw'n neud i ennill y gêm na? Just peidio chwarae gêm agorad. Neith yna siwtio Fiji a neith nhw torri drwadd, dwi'n meddwl. So cadw pethau'n dyn, just fatha mygu nhw, defensif,
bob dim fel 'na. Ie. A os mae'n game boring a Cymru Curo, so much. O, no, don't. So much as much. Dim ots na, dwi'n rhaid. Hey, 3-0, 3-0, ie. Ie. O, 3-0. so O, much. da ni trwy Dwi ddim yn moyn yn gweld game 3-0. Ond, Da ni trwy fi'n yna. cael e. Beth y sgôr dydd Sul, de? Bydd hi'n agos. Ond nawn ni giro 20-15. 20-15? Ie. Dwi'n meddwl bod ni'n sgôr reit uchel, swn i'n dweud, ydy tua 33 i 26 efallai. Beth ti'n meddwl? Wel, dwi'n meddwl neith gatlan deithio nhw, ie. Na, dwi ddim yn gwybod. 3-0 i chi. Na, dwi ddim yn gwybod to. Ja, dwi'n deud. Dwi wedi deithio fo y plan. Ie. Os ydw randon o ni, de, a ni trwad. Pwy sy'n edrych gweld yn Tîm Cymru? Samit, ie, obvious. Liwi a, fe yn rhywbeth. Ie, na i chdi roi pel iddo fo. Quick. Faint bod bell mae Cymru yn mynd? Dim ots ar un. Unwaith i trwy grŵp da, ia, lotri da hyn, ie. Ie, na fe. Rwy'n ennill cwpan y byd, unwaith i trwy grŵp da. Ar y diwrnod, Cyrra Fiji, da ni gyda'r grŵp, a os da ni'n cyrra'r grŵp Lloegr neu'r Ariannin, gyda ni bob chance i fynd i'r semi. Ar ôl hynny, anybody's game. Pwy sy'n ennill y cwpan y byd? Right, ti. Ffrainc. Cymru. Ffrainc. Romantic Ffrainc. O, fi wedi dweud Romania, da. Os di o ddim yn Cymru, di Africa fydd o. A dwi'n dweud ei Africa hefyd. Right, Poblo Cymru! Iechi da! Iechi da! Eli Gwynedd!